وأسلم تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀан. Захало дар шех лаьцна ойла ян догӀуш долчу билгалонех цхьа билгало цо ярна а, шена шукур дан догӀучу ниӀматех цхьа ниӀмат цо и дарна а. Иштта берриг пайхамарийн суннат а дина, цуьнца Ӏамал яр тӀедожийна волчу АллахӀан хастам бу. Цуьнан билгалонех ду Цо шух шайх шун зударий кхоллар, шун цаьргахь синтем хилийтархьама, шун юкъа безам а, къинхетам а биллина Цо. Баккъала а оцу дийцинчуьнгахь бӀаьрла билгалонаш ма ю ойла ечу нахана, боху аятехь. Сийлахьчу АллахӀа кхин а аьлла: «ХӀай Мухьаммад, хьол хьалха а бахкийтина Оха элчанаш, ткъа царна зударий а, тӀаьхье а елира Оха». Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ша цхьаъ ву И, Шеца накъост вац Цуьнан. Цуьнца нисса цхьа а вац. Зуда а яц Цуьнан. КӀант а вац Цуьнан. ТӀех сийлахь ву вайн Дела, зуламхоша Цунах лаьцна дуьйцучух. Ас кхин а тоьшалла до вайн эла а, пайхамар а, вайн баьчча а, масал а, вайн бӀаьргийн самукъа долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча а, цуьнан кхолламах уггар диканиг хиларца а, и АллахӀан доттагӀа хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъ дин а дохьуш ваийтина и. И дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. ХӀай Делах теш бусалба нах! АллахӀа захало дар шарӀ дина цуьнгахь долчу даккхийра хьикматашна. АллахӀа захало дар хьанал дина цуьнгахь доккха хьекъалалла хиларна, цуьнгахь яккхийра билгалонаш хиларна, даккхийра чулацаме пайданаш цуьнгахь хиларна. АллахӀа захало хьанал дина зудчунний, майрачунний юкъахь марзо кхуллуш, тӀаьхье ларъеш, сий-ларам ларбеш, уммат дебош. АллахӀа захало бакъдина латта дендайтархьама, цу тӀехь дахар дӀадахийтархьама. АллахӀа захало хьанал дина адам зуьйш. АллахӀа стаг зудчуьнца зоь, иштта зуда а зоь стагца. АллахӀа захало цхьана барамехь нисдина. Цунна арканаш а, бехкамаш а хӀиттийна Цо. Уьш кхочушдичий бен захало кхочуш хуьлуш а дац. Уьш кхочушдичий бен пайда а ца хуьлу буьззина. И бехкамаш дуьззина кхочушдичий бен захалон хьикмат, хьекъалалла а ца хуьлу кхочуш. АллахӀа вайн пайхамар къастийна захало дарехь, цунна цхьанний бен цуьнан умматера кхин цхьанний а кхачийна йоцучу башхаллашца. АллахӀа дерриге а умматан шарӀ дина захало дар. Цул совнаха массо а адамашна а магийна Цо захало дар. Захало де аьлла омра а дина вайн Дала, сийлахь веза ву И. Шайна хазахетачарех, шайна тайначарех зударий балабе, шиъ, кхоъ, йиъ. Нагахь шаьш царна юкъахь цхьатерра нийсо ца лелорна кхоьруш делахь, тӀаккха цхьаннах я гӀарбашах тоам бе. АллахӀа Ша захало билгалдича, бакъдича, цунна бакъонаш а хӀиттийна. Захалон бакъонех ю стага йиъ зудчул сов зуда яло мегаш ца хилар. Амма АллахӀа вайн пайхамар къастийна зуда ялорехь цхьацца башхаллашца. АллахӀа дерриг умматан шарӀ дина захало дар. И деш урдо далар бух лерина Цо. ЙоӀ верас хилар а бух бина Цо. ЙоӀ реза хилар а бух бина Цо, бух лерина Цо. Амма АллахӀа вайн пайхамар захало дарехь цхьацца башхаллашца къастийна. Цунна зударий балорехь доза ца тоьхна Цо. Муххале а йиъанал сов цхьана хеннахь зударий бало а магийна Цо цунна. ХӀай пайхамар, баккъала а Оха хьанал бина хьуна хьайн зударий а, ахь шайн урдонаш дӀаделла болу, хьан долахь болу гӀарбашаш а, АллахӀа хьуна белла болу умматера муьлхха а стагана йиъ зудий бен яло ца мега, йиъанал соввала ца мега. Ткъа нагахь санна нийсо лелалур яц аьлла и кхоьруш велахь, тӀаккха цхьаннах тоам бан беза цо. Зуда ялор хьукам доьссинчу хенахь, ГӀайлан ас-Сакъафис ийман диллина хилла, шен долахь 10 зуда а хилла цуьнан. ГӀайланус Сакъафи боху асхьаба, бусалба дин тӀеоьцучу хенахь, цуьнан долахь 10 зуда хилла. ТӀаккха пайхамара аьлла цуьнга: «Царах йиъ схьа а харжий, царах йиъ схьа а харжий, ткъа биснарш бита». ХӀунда аьлча бусалба волчу цхьанне а стагана мегаш дац йиъ зудий бен яло, пайхамарний бен. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цунна магийна и. Цунна хӀунда магийна и? Дера магийна, АллахӀа вай пайхамаран ларам беш, цуьнан даржа а, возалла а билгалдеш. Ал-Хьафиз Ибн ал-Хьаджар аьлла: АллахӀа вай пайхамар къастийна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, Ӏамалийн башхаллашца, цуьнан умматера еккъа цунна цхьанний бен и башхаллаш ца кхачорца, цуьнан сий-ларам билгалбеш, цуьнан возалла тӀечӀагӀдеш, даржехь и соввоккхуш, цуьнан болх базбеш. ХӀунда? ХӀунда аьлча пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, шен зударшна юкъахь нийсо лелош вара, йиъанал сов уьш хилча а. ШолгӀа делахь, пайхамарна магийна хилла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, верасера пурба а доцуш зуда яло. Иштта урдо а доцуш зуда яло а. ХӀунда аьлча верас зудчун хьакъаш лардайтархьама хуьлуш ву. Шен йоӀана гӀолехь волу хӀусамда харжийтархьама ву. Пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, массарел чӀогӀа нийсо йийриг ма ву. Массо а нахал чӀогӀа нийсо йийриг ма ву и. Цкъа а зулам я харцо а ца йина цо цхьана зудчунна, цундела АллахӀа магийна цунна цхьаннал сов зударий цхьаьна тоха. Цхьаннал сов зударий цхьаьна тоха, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. АллахӀа вай пайхамар цуьнан дерриге умматах схьакъастийна, ткъа иза еккъа цуьнан башхалла ю шуна. Ткъа оцу башхаллаша билгал ма до, вай пайхамар мел лараме ву. Вай къамел мосазза до а, ас юх-юха а олу шуьга, хӀай суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, вай пайхамар мел веза ву вайна хаийтархьама. Ас даимна а олу, стаг цхьа зуда а ялайой, цуьнца ша муха юкъаметтиг лело еза а ца хууш Ӏа. Некъа воьдуш, вогӀуш ша-шега лоь и, ша лело дезачун ойла еш. Шен хӀусаман муха дола дан деза ца хаьа цунна. Дала цхьа къинхетам а бина, шайна гӀо дина болчу цхьа кӀеззиг болчарний бен. Шен Далла муьтӀахь а хилла, иштта Дала цуьнан доьзал а, зуда а цунна муьтӀахь бинчарний бен. Ткъа вай пайхамара 11 зудчун дола дина цхьана хеннахь. Цкъа а ца хезна вайна, цхьанне а зудчо АллахӀан элчанна арз дина олуш, я пайхамара шена зулам дира олуш, я цхьана зудчунца вон а хилла, цуьнан хьакъ дӀа а ца луш, и Ӏийна олуш. Цкъа а ца хезна. Хазне а ца хезна. Вай пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, ша цхьаъ бен вац дерриг умматера урдо а доцуш зуда яло хьанал дерг. Ша-ша дӀаелла зуда яло хьанал дерг. Аятехь боху, иштта муьлхха муъма зуда а, ша пайхамарна дӀаелла йолу. Нагахь пайхамарна иза яло лаахь, иза еккъа хьуна магийна, кхиболчу муъмашна магийна дац иза. Имам Бухарин Сахьихь жайнахь, СахӀл ибн СаӀд ас-СаӀидис дийцина хьадисехь деана, пайхамар шен асхьабашца Ӏаш а волуш, цхьана зудчо АллахӀан элчан мажлисана тӀе а еана, нахана хьалха дӀа а хӀоьттина, элира: «ХӀай АллахӀан элча, хӀай АллахӀан элча, бакъдолуш, ас со дӀаелли-кх хьуна». Иза пайхамар башхаллех ду. Амма вай заманахь захало деш, йоӀ кӀанте аьлча, къайлаха, я цхьана ураме а хӀоьттина, цо кӀанте аьлча, ишколехь я институтехь йоӀ кӀанте аьлча, театрехь я кино хьовса бахча, бешахь я паркехь йоӀ кӀанте аьлча, ас сов-сов маре йели хьоьга, ткъа вукхо ас къобалде аьлла, аьлча, иштта дина захало кхочуш ду бохург стенгара даьлла? ЙоӀ верасера пурба а дацахь, урдо делла а дацахь, тешалш а болуш, гӀарадаьккхина а дацахь, и захало лоруш дац. Захало деш и бехкамаш хьанна тӀехь бу? Дерриг а умматана тӀехь бу, вай пайхамар воцчунна. Пайхамар воцчунна. Пайхамаран башхаллех ду, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, верас а воцуш зуда яло а, урдо а доцуш зуда яло а, йиъанал сов зударий бало а цунна магийна хилар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа вай пайхамарна магийна, АллахӀа вай пайхамарна магийна хилла йиъанал сов зударий бало. Ӏарбойн тайпанийн сий айбархьама, цхьацца тайпанара зуда ялайора цо, Ӏарбойн тайпанийн сий хилийтархьама, пайхамар шайн нуц хиларца. ШолгӀа делахь, пайхамар цхьаннал сов зударий балийна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, шен зударшна гайтархьама, АллахӀ реза хуьлда царна, пайхамаран хӀусамехь хуьлуш йолу башхаллаш. Цо шен хӀусамнаношца юкъаметтиг муха лелайо? Цуьнан хӀусамехь долу хьал-де муха хуьлу, цаьрга умматега дӀакхачадайтархьама, цуьнан хӀусамехь лелаш дерг? Вайна хьан довзуьйтур дара, лийчар тӀедоьжча, вай пайхамар муха луьйчуш хилла? Вайна хьан дуьйцур дара, пайхамар муха дӀавижара? Вайна хьан Ӏамор дара, пайхамар зударех цхьамма оьгӀазвахийтича, цо цуьнца муха юкъаметтиг лелайо? Вайна хьан Ӏамор дара цу кепара хӀумаш? Вай пайхамарний бен магийна дац, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, дисина умматна а ца магош, шен зударшка харжам кховдо, цаьрга шайга харжам байта. Аятехь баха: «ХӀай пайхамар, ала хьайн зударшка: нагахь санна шу дуьненан дахар дезаш а, цуьнан хазалла езаш а делахь, схьадуьйла, ас сайгахь долу дуьненан дика а делла, хаза паргӀат маьрша дуьтур ду шу. Ткъа нагахь шу АллахӀ а, цуьнан элча а, эхарт а лууш делахь, АллахӀа шуна юккъера дика динчарна йоккха ял кечйина». Уьш пайхамар башхаллаш ю. Цара гойту вай пайхамар мел веза ву. Вай пайхамар 11 зуда ялийна. Царах исс буха а юьтуш, дӀа а кхелхина и. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цаьргара девзина вайна пайхамаран дахар, пайхамаран дозалла, пайхамаран сий. Цхьанне а зудчунца вон хилла вац и. Цкъа а цхьана зудчунна тоьхна а вац и. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Царах цхьанне а сий дайина а вац и, церан хьакъ даарца, цаьрца харцо лелорца. Амма дисина умматна даимна а цхьаъ хьашт ву, и нисдеш цхьаъ хилар. Цундела АллахӀа вай пайхамар къастийна, цунах а, цо балийначу зударех лаьцна йолу а, оцу Ӏамалийн башхаллашца цуьнан сий билгалдоккхуш, и сийлахь хилар гойтуш, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ткъа чекхволуш, ас сайна а, шуна а тӀера АллахӀан хастам бо, цо вай ша къастийна волчу пайхамаран умматах дарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك ربك للأنام رحيما. علمتنا كيف السبيل